والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Микрофон латае вайн цхьамма. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайн руза къобалдойла-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Мархин бутт бу вайна тӀебогӀуш, вайн ма-хаъара. Дала оцу мархин бутте догӀийла вай могуш долуш, маьрша а долуш. Оцу веза сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу мархин баттахь дуккха а жоьжахатин хьалха буьтуш, иштта беза бутт бу иза. Дала шен къинхетам бина, оцу мархин баттахь вай къинош гечдеш, вай тобанаш къобалдеш, вай хьелаш кхин дикачу агӀо хуьйцуш, вай ийманаш кхин талуш, беркате байтойла вайна мархин бутт. ТӀаккха хӀара хьехам дӀаболабалале, иза хӀокху 12 долу замангахь чу веача, чӀогӀа гӀовгӀанаш хуьлу чу. Дехар ду, гӀовгӀанаш ца яр, хабарш ца дийцар, шен хьавеанчо шен салаваташ духкуш, цхьа а эрна гӀовгӀа ца яр чу. Доккха дехар ду. Маьждиг ма ду хӀара, Делан хӀусам ма ю хӀара. Вай Ӏибадат дан арадевлла ду вай. Вовшийн хабарш дийца, цӀахь чай молуш, шен цӀахь паргӀат дийца мегаш ду. Эрна хабарш ма дийца. Салават дилла, 100 салават дилла, 5000, 1000 салават дилла хьажа. Эрна хабарш ма дийца, дукха дараш. Маьждиг чохь эрна хабар дуьйцуш ма ца хуьлу. ХӀара маьждиг ма ду. ХӀокхунна хьурмат дан дезаш ма ду, хӀокхунна лерам бан безаш ма ду вай. المساجد بيوت المتقين. Делах кхоьруш болчеран меттигаш ю уьш. Цундела Делан хӀусамаш ю уьш. Чохь эрна хабарш дийца мегар дац, чохь гӀуллакх доцург ма дийца. ХӀай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай, оцу АллахӀана муьтӀахь хила деза вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай шен дуьхьа кхоьллина хила йолуш йолу коьрта Ӏалашо, и хӀун ю а хиъна, и муьлха Ӏалашо ю а хиъна, оцу тӀедерза деза вай. И хӀун Ӏалашо ю аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала и Ӏалашо билгалйина вайна: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, джинна а ша кхоьллина ма дац, шена Ӏибадат дан а бен аьлла. Цундела коьрта Ӏалашо и ю. Дуьнен чохь Дала хьо дуьнен чу кхоллар, Дала хьо дуьнен чу ваккхар, иза ахь шена Ӏибадат дан. АллахӀ Далла Ӏибадат дар и ю хьан коьрта Ӏалашо. Бакъдолуш, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхоьллина ду, вай дуьнен деха замангахь вайн рицкъ латтош верг и ма ву, вай лардеш верг и ма ву хьуна, «وأنعم علينا بنعم لا تحصى», вай мел чӀогӀа дагардан а, церан санхой санна гӀоьртича а, вайна дагардаларца барам хуур а боцуш, и ниӀматаш, цхьа ниӀмат дӀа ма даьллина, тӀаьххье кхин ниӀматаш, ниӀмат, Делан ниӀматаш цкъа дӀахедаш а доцуш, иштта вайн ниӀматаш луш ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Уьш дӀахаа деза вайна, бусалба вежарий, дуьнен чохь АллахӀ Дала дуккха хан яккха дахкийтина а дац вай, эзар шераш даха дахкийтина а дац, бӀе шераш даха дахкийтина а дац. БӀелла а дуккха кӀезиг хенаш ю вайн Дала елларш. Вай оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш хилар дӀахаа деза вайна. Къематде а хӀуттур ду, къематде далле хьалха а, хьайн 70 шо, мел дуккха деллачу хьан дӀадаьллачул тӀаьхьа, барзах дахаре дӀаваха веза хьо, хьайн каш чохь Ӏан везаш ву хьо. Цундела хьайн каш кечдойлахь, хьан хаза хила долуш долу Ӏибадат кечдойлахь оцу чу. Вайн дӀахаа деза, бусалба вежарий, вай кӀелхьардогӀун дерг иза тахана вай дан йиш йолуш долу Ӏибадат ду. Тахана дуккха Дела хьехо йиш йолуш ду вай, тахана дуккха ламазаш дан йиш йолуш ду вай, тахана дуккха Къуръан деша йиш йолуш ду вай, дика белхаш бан йиш йолуш ду вай, сагӀанаш даха йиш йолуш ду вай, Ӏибадатангахь ду-кх вай тахана. Вай дийна мел ду. Цундела оцу тӀехь къахьега дезаш ду вай, бусалба вежарий. Вай Далла хьалха кӀелхьардогӀун долуш долу болх муьлхарг бу а хьожуш, оцу белхаш вайн тӀе а доьрзуш, Дела реза воцург муьлхарг ду а хьожуш, оцу белхаха вай догӀмаш лардеш дӀадаха деза вай бакъдолуш, къинхетаме ву и АллахӀ Дела, ахь жимма Ӏибадаташ дичи, дуккха ял луш хила волуш волу и АллахӀ Дела. Ахь жимма бахьанаш лелийчи а, шен къинхетам беш хила волуш ву АллахӀ Дела, оццул боккха къинхетам болуш волу АллахӀ Дела. Цуьнца цуьнан лай дакъазваьлларг бен дакъазвер вац хьуна аьлла, хӀунда аьлча Дала массо а агӀор къинхетам беш хилча, гечдеш хилча, тоба къобалдеш хилча, Жима Ӏибадат дичи а Дала тӀаккха шорта ял луш хилча хӀетте а дакъаза валар иза боккха болх бу. وخذوا من مرور الأيام معتبرا, шайн денош дӀаэхарех хьехам лацалаш, цунах шайн хьехам хилийталаш, бакъдолуш адам ма иза ша денош а, беттанаш а, шераш бен кхин дукха дац хьуна, цуьнан дахар чекхдолуш ду хьуна. ХӀора де хьан дахар чекхдолуш ду хьуна. ХӀора бутт а хьан дахар чекхдолуш ду. ХӀора Ӏа бӀаьсти а, оцуьнций а хьан дахар кӀезиг луш чекхдолуш ду хьуна. Ай, бусалба вежарий, герга беа вайна беркате болуш болу мархи бутт, шена чохь долуш долу даккхий беркаташ а дохьуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а иштта беркате бутт аьлла, шен цӀе тиллина а, хьахийна а бара иза. «قد جاءكم رمضان شهر مبارك», аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан тӀе беа вайна беркате болуш болу мархи бутт аьлла. Бакъдолуш, беркате бутт бу иза, хьанна бу иза аьлчи, Дела везаш болчарна беркате бутт бу иза. Дела везачарна, ялсамане езачарна, жоьжахатенах кхоьруш болчарна, баккъала Дела цхьаъ винчарна беркате, кхаьъне бутт бу иза. «فتزداد الحسنات فيه», оцу мархи бутт чохь ахь дина хила долуш долу диканаш кхечу беттанашкахь динчул а хьан диканаш дуккха сов долуш, дуккха беркаташ сов долуш, иштта беркате бутт бу иза. Цундела хьекъал долуш хила волуш волу стаг, баккъала а волуш волу бусалба стаг и чӀогӀа сутара хила везаш ву хьуна, оцу мархи баттахь мелла а шена йоккха а хӀонс яккха, цу тӀехь къахьега. Оцу мархи бутт дозаллаш хаа деза цунна, и дозаллаш шех тасавала веза иза. Мархи бутт дӀаболабеллачу хенахь а, тасавеллачул а, мархи бутт тӀе чекхболчу хенахь кхин чӀогӀа Ӏибадатангахь совваьлла хила веза иза, бакъволуш волу бусалба стаг. Оцу мархи беттан дозаллашех цхьадолу дозаллаш хьахадо вай, уггар цуьнан доккха дозалла хӀун ду хьуна аьлчи, цхьа дозалла кхин дозалла ца дийцчи тоьар долуш, иза ю хьуна хӀокху исламан цхьа рукн ю иза. ХӀокху ислам динна цхьа богӀамашех, пхеа богӀамех цхьа богӀам бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллинарш. ХӀай ийман диллина ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш: «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Шул хьалха дӀабахана болуш долу умматашна а ша тӀедилларх терра, хӀинца шуна тӀебуьллу ша, хӀара марханаш тӀедуьллу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И марханаш кхабарций шу ийманаш таӀадала, шу шех кхоьруш хила хила. Кхечахь: «فمن شهد منكم الشهر», шух могуш а волуш, маьрша а волуш, ша оцу мархи батте ваьлларг мила валахь, «فليصمه», и мархи бутт кхобийла цо аьлла, тӀедожийна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делан омра ду иза, вайга а дина хила долуш долу и мархи бутт кхабарций. Хьуна лиъчий, ца лиъчий, хьуна ца кхабалой, сан кор дика баций, сан давлени дика яций бохуша, тӀаккха кӀелхьарвуьйлуша, шина бехказлонаш дегӀа агӀо болуша, хьал дац цигахь дерг. Баккъала а хьо могуш вацахь, тӀаккха Дала хьуна цхьа бехказло елла цунах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь хьахийна, ислам пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла. Уггара а цуьнан коьрта пхи хӀума. Муьлхарг ду иза? «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Хьалхарниг хӀара ши тоьшалла ду-кх. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела ма вац, АллахӀ цхьаъ воцург, Мухьаммад цуьнан бакъ элчий ма ву аьлла хила долуш ду и тоьшалла, и ши тоьшалла. Цул тӀаьхьа «إقام الصلاة», ламазаш дар, АллахӀ Дала фард дина вайна тӀедехкина хила долуш долу, хӀора дийнахь долуш долу пхи фард ламаз. «وإيتاء الزكاة», закат далар, нагахь санна хьан даьхни закат бараме кхаьчнехь, и шен шеренге а даьлла, цуьнан массо а бехкамаш кхочуш хиллехь, оцу даьхни тӀера цхьа кӀеззиг долуш долу дакъа дӀадалар, закатан мискачу нахана дӀадалар. Иштта «والحج», хьайн ваха аьтто а балахь, могушалла а елахь, хьаьжий цӀа вахана хьаж дехкар, «وصوم رمضان», тӀаккха хьо могуш валахь, оцу мархи беттан марханаш, Рамадан беттан марханаш ахь кхабар аьлла, и пхи рукн вайн билгалйина. Цундела марха иза ламаз санна ду, марха иза хьаж дехкар санна ду, марха иза, тӀаккха, ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ санна рукн ю исламан. Цундела цуьнца, тӀаккха, муха-муха дита мегар доцуш, коьрта хӀума ду иза. Иштта хӀокху мархи беттан дозаллашех ду хьуна, дуккха а къинош ма летадо вай. Вайна хууш а летадо, вайна ца хууш а долу вайгара гӀалаташ. И дерриге къинош а, тӀаккха хьуна тӀера дӀадогӀуш, хьан кегий къинош дӀадогӀуш ду и марха. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «Ас-салаватул хамс», ахь хӀора дийнахь деш хила долуш пхи фард ламаз, «вал-жумуӀату илал-жумуӀати», хӀора пӀераскан дийнахь хьо жумӀате вар, хьо рузбанга вар, юха рузбан. ХӀора кӀирнахь рузбане вар. «Ва рамадан ила рамадан», юха мархи бутт кхабар, юха хӀора шарахь мархи бутт кхабарций, «мукаффиратун ма байнахунна», царна юккъехь эгна хила долуш долу къинош, цара дӀадоху хьуна боху. Гой, пхи фард ламазо дӀадоху. ТӀаккха о рузбане эхаро дӀадоху, оцу юккъехь доьшна хила долуш долу, ялх ден чохь эгна хила долуш долу къинош. Мархи бутт тӀебеанчелахь, важа мархи бутт тӀебаллалц, оцу юккъехь хила долуш долу къинош дӀадоху, муха къинош ду уьш дӀадохуш дерш аьлчи, «иза жтунибатил кабаир», хьо даккхий къиношех ларвелчахьана. Кегий къинош оха дукха ду, и кегий къинош, ах, Дала вайх бина къинхетам хӀун бу хьуна аьлчи, вай цхьацца Ӏибадаташ дарций Дала и кегий къинош дӀадоху вайгара. Амма и кегий къинош кхераме дуй те аьлча, ду дера, и кегий къинош, ахьа царах тоба а ца деш, уьш дисичи, хьуна тӀаьхьа дисичи уьш, царах доккха къа хуьлу. Ахь дуьххьара дина хила долуш долу доккха къинел а чӀогӀа оцу лайна ийманан зен деш хуьлу аьлла, кегий къинош ахь тоба а ца деш, цуьнах гулделла хила долуш долу доккха къа дуй, цо кхин доккха зен до аьлла цунах. ХӀунда аьлча и кегий къинош марзвелла, Ӏадате дирзина, уже хьуна хьажа ца йогӀу царах хьуна. Хьуна доккха-м ца хета иза. Царах тӀаккха доккха зе хуьлу, хьан Далла тӀе беш хила болуш болу некъ, хаза нехан санна, хьо вухатухуш ду иза аьлла. Цундела кегий къинош алар-кх, иза кӀезиг хета мегар долуш дац иза. Амма, тӀаккха мархи бутт кхаьбча а, цу юккъехь долуш кегий къинош Дала вайна гечдеш ду, даккхий къиношех ларделчахьана. Даккхий къинош, тӀаккха делахь со ма вац даккхий къинош деш аьлла, нагахь санна хьуна хетахь а, схьадеш дагардийр ду хьуна. Хьарам долчуьнга хьежар. Хьарам болуш болу зударшка хьежар. Хьарам йолуш йолу тахана видеошка хьежар. Хьарам чохь Ӏавраташ гойтуш хила йолуш йолу реклама, чохь тахана зуда гуш ю, бӀаьрг дӀахьулбан бийш бу вай. ТӀаккха иштта хьарам долуш долчу хӀумане вай ладегӀар. ТӀаккха хьарам дерг дийцар, иза чӀогӀа долуш ду вай, тасаделла дан вайна иза хаза нехан санна и гӀийбат. Шена ца хаар дийцар, къийла ва къала бохучу. Лалолашне баьхна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа доккха весет динера вайга, элира бахар бохурш Ӏадита аьлла. ТӀаккха элира бахар бохурш иза уьш ду вай. Уьш даккхий къинош ду, царах ларвала веза, кхидолуш долу къинош, вай ламаш дичи, вай рузба дичи, вай мархи бутт кхаьбчи, иза уьш Дала вайх бинчу къинхетаман. Дала вайх бинчу къинхетаман дӀадохуш ду уьш. «Ман сама Рамадан», мархи бутт кхаба беза, и мархи бутт кхаьбнарг милла валахь, «ва Ӏарафа хьудуда», оцу мархи беттан дозанаш девзаш, цигахь мегарг, ца мегарг лардеш, хаза шен мотт ларбеш, кхидерг лардеш, хаза оьзда, шен кхаба ма беза и мархи бутт цо кхаьббехь, «каффара ма къаблаху», цул хьалха, важа мархи бутт тӀера дӀабаьллачул тӀаьхьа цуьнгара дийна хила долуш долу дерриге къинош дӀадогӀур ду аьлла, догӀур ду, юха тӀаккха догӀу Делан Элчан къамел тӀе доьлху вай, «иза жтунибатил кабаир», даккхий къиношех хьо ларвелчахьана. Ткъа даккхий къиношна хӀун дан деза аьлчи, вай дӀадаханчу хьехамехь ма-аллара, шен берриге бехкамаш ларбеш, тоба а дина, оцунах дӀавала веза, дӀахада веза цунах. ТӀаккха дӀадевр ду уьш, иншааллахӀ. Иштта оцу мархи беттан дозаллех ду хьуна, Дала жоьжахатенах дуккха ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш жоьжахатенах уьш хьалхабитар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Инна лиллахи Ӏутакъаа фи кулли йовмин ва лайлатин». ХӀора денахь, буьйсий а, оцу мархи бутт чохь Дала жоьжахатенах хьалхабуьтуш шен цхьа лайш бу аьлла. Боккха боху бу иза, буй? Сом хир вац, иза юкъахь ала йиш йолуш дац-кх вай. Вайгара хӀуъа гӀалат даьлла, вайгара хӀуъа даьлла, Делан оьгӀазвахана хила тарло вайна, вайна хаа а ца хууш. Амма и мархи бутт вай кхабахь, Дала и мархи бутт вайх къинхетам бан тарло. Цундела и мархи бутт иштта беза бу иза. «Я багӀил хайр акъбил, ва я багӀиш шарр акъсир». ХӀай дика лоьхуш верг, хьан тӀеверза, мархи бутт тӀебеа хьуна, хӀай гӀо деш хила волуш волниг юхаверза, хьайн гӀолех, хьайн къиношех юхавала. «Ва лиллахи Ӏутакъау минан нар», Дела жоьжахатин хьалха буьтуш лайш бу хьуна, «ва залика кулла лайлатин», хӀора буьйсанна бу хьуна бохуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьахийна. Иштта оцу мархи беттан дозаллашех ду хьуна, оцу мархи бетта чохь беркате долуш долу Къуръан доссар. Дуьххьара Къуръан дуссучу хенахь, мархи бетта чохь досса охьадоладелла, дӀадоладелла иза. «Шахру Рамадан аллази унзила фихил Къуръан». И мархи бутт, Рамадан бутт шена чохь Къуръан доссийна бутт бу шуна иза аьлла цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». И беркате долуш долу, и сийлахь долуш долу Къуръан ша доссийра хьуна беркатечу буса. Оцу марха беттан чуьра беркатечу буьйсанна доссийра ша иза аьлла. Кхечу аятангахь Дала и беркате буьйса, оцу марха беттан и беркате буьйса муьлхарг ю билгалъяьккхина кхечу аятца: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Баккъала а, и Къуръан ша доссий, Лайлатул-Къадр буьйсанна доссий ша иза аьлла. Иштта дозаллаш ду цуьнан. Иштта оцу марха беттан дозаллашех ду хьуна, мелла а оцу марха баттахь стаг комаьрша валар, Дала цуьнан комаьршалла ялар. Цул хьалха и ца далуш хилла волуш волниг мелла а и комаьрша волуша, Дала бусалбачу нехан дегнаш чу комаьршалла йоссаяр. Оцу баттахь хуьлу хьуна тӀаккха бусалба нах а мелла а комаьрша хуьлу уьш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза муха вара хьуна аьлча, асхьабаша и вуьйцуш, нахана юкъахь шеца цхьа а вуст воцуш, чӀогӀа комаьрша вара иза. Уггар комаьрша верг вара иза. Шен комаьршаллин тӀехь кхин сов валара хьуна иза оцу мархи баттахь чохь аьлла, вийцина вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мархи баттахь гуттар кхин сов волий, чӀогӀа комаьрша хуьлий, сагӀанаш луш, массо а дика белхаш беш хилар вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мархи баттахь мелла комаьрша хила хьажа веза, мелла сагӀанаш дала хьажа веза, мелла ша шен чохь байтина хила болуш болу кхачанах цхьацца лулахо массарна а хӀума дан лара ма ца вай, ахь цӀе яьккхина йолу яамах. Цкъа хӀора лулахошна цхьа хӀума йохьуьйту ахь, юха вукху лулахошна цхьа хӀума йохьуьйту ахь, иштта хийца а хуьйцуш, мелла а хьайн ризкъанах кхетуьйтуш. ТӀаккха нагахь санна хьан жимма, тӀаккха соьмаца, хьан таро аьтто балахь, нахана цхьацца эца, хӀума эца, ахча луш, сом луш, мелла а аттахьа къахьега деза кху мархи баттахь. Иштта кху мархи беттан дозаллашех ду хьуна, оцу чохь Лайлатул-Къадр буьйса хилар. Иза Лайлатул-Къадр буьйса ю хьуна тӀаьххьаллечу иттачу ден чохь ю иза. «وهي ليلة عظيمة البركة». Иштта буьйса ю и Къадр буьйса, шен беркаташ тӀех дукха долуш. ЧӀогӀа беркате буьйса ю иза. «كثيرة الخير», шен диканаш дукха долуш ю иза. «مهما تخيل العبد بركتها وخيرها», лай дӀа а хӀоьттина, дӀагӀоьртичи, цуьнан беркаташ вовшах тоха, дийца, шен коьрта чу хьадало гӀоьртичи, цо мел чӀогӀа йинчу ойланелла а даккхий ду а оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна беркаташ. «وما أدراك ما ليلة القدر», аьлла-кх цундела Дала, я элчанега, Лайлатул-Къадр буьйса хӀун буьйса ю хаьий хьуна аьлла. «ليلة القدر», и Къадр буьйса, «خير من ألف شهر», 1000 баттахь динчу Ӏибадателла а еза буьйса ю хьуна иза. 1000 баттахь Ӏибадат дичи, Лайлатул-Къадр буьйса хӀора шер чухула дӀа а йоккхуш, 1000 баттахь Ӏибадат дичи, цул а деза ду оцу буьйсанна ахьа дина хила долуш долу Ӏибадат. Ма боккха болх бу иза тӀаккха. Оцу буьйсанна уггар кӀеззиг, уггар кӀеззиг ван а веана, ахь чекхдаллалц таравихь ахь дичи жамаӀатехь, тӀаккха оцу юкъа нислуш, тӀаккха ву оцу буьйсанна. Амма оцу буьйсанна дина хила долуш долу доӀанаш, иза уьш Далла тӀе хьаладоьлхуш ду, Дала шен жоп луш ду, цундела и буьйса къаьстина чӀогӀа ларъян езаш ю вай. «فمن عبد الله تعالى فيها فهو خير ممن عبده في 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر». Иштта 1000 баттахь Лайлатул-Къадр буьйса йоцуш, кхечу 1000 баттахь ахь динчу Ӏибадателла деза ду хьуна оцу буьйсанна ахь дина хила долуш долу Ӏибадат. ТӀаккха 1000 бутт иза мел хан ю хьуна аьлчи, стагга вай замангахь къанваллалц ваьхчи, цхьана стеган дахар ду-кх иза. Мел ду, 43 шо хан ю иза. Гой шуна, цхьана буьйсанна, гӀаттал къа а хьегна, цхьана буьйсанна жима бахьанаш делийчи а, 43 шарахь Ӏибадат дина санна ял ю хьуна. И муьлха Ӏибадат ду аьлла дуьйцучу хенахь баха, дийнахь марха а кхобуш, буьйсанна тахӀажжуд ламаз а деш дина хила долуш долу Ӏибадат. Оццул Ӏибадат дича мел ял хир яра? Иза ял хир ю аьлла цунах. Ма йоккха комаьршо ю иза. Ма доккха дозалла ду оцу буьйсанна, бусалба вежарий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «من يقم ليلة القدر», и Къадр буьйса денйинарг мила валахь, «إيمانا واحتسابا», ша Дела цхьаъ ван тӀехь а волуш, Делера йолий сатуьйсуш волуш, и буьйса ларйинарг мила валахь, и буьйса денйинарг мила валахь, غفر له ما تقدم من ذنبه. Дала цуьнан, цуьнгара хьалха дийлина хила долуш долу къиношна гечдийр ма ду хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисанга хьахийна иза. Иштта оцу мархи баттахь ахь дина хила долуш долу Ӏумра кхечу баттахь динчу Ӏумрател а деза лаьрра ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «فإن عمرة فيه تعدل حجة», аьлла-кх. Оцу мархи баттахь ахь дина хила долуш долу Ӏумра хьаьж дихкина санна ялхар йолуш ду аьлла. Хьаьж дихкина санна ялхар ю цуьнан аьлла. Цундела мархи баттахь Ӏумрат дехкар иза гуттар а деза лаьрра ду. Иштта оцу мархи дозаллашех ду хьуна, Дала оцу мархи баттахь ялсаманин неӀарш ерриг хьайоьллуш хилар, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀуш хилар цуьнан дозаллашех ду хьуна. إذا دخل رمضان, и мархи бутт аьлла хьан тӀе ма болабеллинехь, فتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш ерриге дӀайоьллуш ю хьуна, وغلقت أبواب النار, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀуш ю хьуна, وسلسلت الشياطين, шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду хьуна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда доьхкуш ду те и шайтӀанаш дӀа? Муьлха шайтӀанаш ду те уьш аьлча, гуттар а лай чӀогӀа тилош, шайгахь мекарло тӀех йоккхайош хила долуш долу шайтӀанаш, уьзуш ду уьш аьлла. Уьш дӀа хӀунда доьхкуш ду аьлча, оцу бусалбачу нахана Ӏибадат дан новкъарло ца яйтархьама цаьрга. Хьайх Дала вай бинчу къинхетамна, и цхьадолу шайтӀанаш ду, гуттар а стаг галвоккхуш хила долуш долу, тӀех питане долуш долу шайтӀанаш, уьзуш вайн юкъе дӀадохуш ду-кх Дала. ХӀун мархи баттахь чохь вайга Ӏибадат дайтархьама. Иштта оцу мархи баттахь ду хьуна, деза суннат ду хьуна, иза хӀун ду хьуна аьлча, жамаӀатехь буьйса денъяр ду хьуна, таравихь ламаш дар ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «من قام مع الإمام حتى ينصرف». Оцу имамца, цуьнан тӀаьхье дӀа а хӀоьттина, и таравихь чекхдаллалца, имам шен тарахь дайтина валлалца боху ду-кх иза, тарахь дин дуьззина чекхдаллалца, цуьнца таравихь дина волуш волниг, كتب له قيام ليلة, цуьнан дӀаяздеш ду хьуна, ерриге буьйса Ӏибадат дина санна дӀаяздеш ду хьуна цуьнан. Цхьа таравихь ма диннехь. Цундела и таравихьашкахь вай дуккха ледарло йо, дуккха наха. Юккъе мархи бутт юкъабаьллачул тӀаьхьа юха ледарло йо, цундела ледарло ян мегар дац. ХӀора буьйсанна Ӏибадат дина санна ял ю хьуна. ТӀаккха и Лайлатул-Къадр буьйса тӀаьххьара 10 буьйсанна ахь дуьззина таравихьаш дичи, кхин хӀумма ца хилчи, Лайлатул-Къадр буьйсанна юха нислур ву хьо. Оцу тӀе доьгӀна. Иштта и мархи баттахь и таравихьаш дар, и таравихь ламазаши дозаллашех ду хьуна, хьан къинош гечдар бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», и мархи бутт денна бинарг мила валахь, ийманехь а волуш, Деле йолий сатуьйсуш волуш, къама аьлчи, денна бинарг аьлчи, цигахь цуьнан далийна хила долуш долу маьӀнаш Ӏеламчу наха, и буьйсанна, и таравихь ламазаш динарг ву аьлла, хьахийна. «غفر له ما تقدم من ذنبه». Иштта и мархи бутт денна бинарг Дала цуьнга дӀадахана хила долуш долу къиношна гечдийр ду аьлла. Иштта оцу мархи бутт дозаллашех юкъадалийна ду хьуна, и мархи бутт дӀабаьллачу хенахь цу тӀаьхьа богӀуш хила болуш болу шаввала бетти ялх марха ахь кхин тӀекхабар. И мархи бутт кхаьбна, юха и ялх марха ахь тӀекхаьббичи, дерриге шар чохь, дерриге шо, дуьззина шар чохь марханаш кхаьббича санна ял хуьлуш ю хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «من صام رمضان», мархи бутт кхаьбнарг мила валахь, буьззина ши кхаба ма беза мархи бутт кхаьбна, «ثم أتبعه ستا من شوال», цул тӀаьхьа, цу тӀаьхьа богӀуш берг, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цу тӀаьхьа богӀуш бу шаввал бутт бу, шаввал бетта ялх марха кхаьбнарг мила валахь, нагахь санна шен цхьаьний ца кхабалахь, эскан буьйсанна, тӀаккха понедельникехь кхобуш кхобийла цо уьш. Эцу мархи бутт дӀабалале кхаьбчахьана ялх марха. Амма дезниг амма, тӀаккха цхьаьний кхабар дезниг ду иза. Иштта и ялх марха кхаьбахь цо, كان كصيام الدهر. Дерриге шар чохь марханаш кхаьбна санна, ял хир ю хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца вай дерриге дагардичи, ойла йичи, вайна, вай цхьа кӀеззиг болх бича, вайн Дала дуьхьал хьалуш хила йолуш йолу яккхий йолашка хьовсийша. Вай цхьа жима болх ма биннехь, Дала хӀоккхул ял хьалуш ю вайн. Цундела оццул и Делан комаьрша хилча, Оццул вайна гечдан бахьанаш вайна охьадехкина а хилча, вай дина тоба а вайна къобалдеш а хилча, вай кӀеззиг дина хила долуш Ӏибадатан вуно яккхий йолуш вайна хьалуш а хилча, тӀаккха а дакъаза ваьлларг иза цо шен дегӀан бехк буьллийла цо. كل هذه الفضائل العظيمة, хӀара дерриге дозаллаш, والأجور الكثيرة, хӀара яккхий йолуш, ينالها, оцу йоле кхочур ву хьуна мила? من عرف حق الله تعالى في رمضان. Оцу марха баттахь и Делан хьакъ довза а девзина, хьакъ дӀаделла хилла волчун хир ю иза. فحفظ الألسن والأسماع والأبصار عن الحرام. Цо лардан деза хьуна тӀаккха оцу йоле кхача ша лаьаш валахь, и цо ягарйина йиг йолуш, ял йиг ша хьаэца лаьаш валахь, цо лардойла, хьан уггар хӀун ларйо цо? Мотт ларбойла цо боху. ШолгӀа хӀун лардойла цо? Хазар лардойла цо. КхоалгӀа хӀун лардойла цо? БӀаьрса лардойла цо тенах? Хьарам дош долчух. Хьарам дош долчух ларвала веза иза. وجانب لغو الكلام, иштта и ларвеллехь, эрна дош долчу къамелах. Эрна дош долчу къамелаш ца деш, шен мотт, шен бӀаьрса, шен хазар хьарам дош долчух и ларвелла. وأقبل بقلبه وبدنه على الله تعالى, шен дегӀаций а, шен дегаций а оцу АллахӀана тӀе и вирзинехь, тӀаккха АллахӀ Дала массо а къиношах цӀанвина, гечдина, тӀаккха вуно йоккха ял елла, тӀаккха иштта беркате чекхбер бу цуьнан мархи бутт. Амма марханаш кхобуш волуш нагахь санна, хӀу хьарам долчуьнга хьоьжуш валахь, хӀу дӀаккха киношка хьоьжуш валахь, хӀу хьарам дош долчу хӀуманашка, зуламашка ладоьгӀуш валахь, хӀу хьайн маттаца хьайна хет-хеттарг дуьйцуш валахь, тӀаккха хӀокху Ӏеламчу наха хьахийна иза оцунах галдолу вай ша дерриге. Цундела ша марха кхобучу хенахь ша мотт ларбан безий хаа деза. Ша марха кхобуш волчун хьарам дош долуш ша ларвалий хаа деза, хӀунда аьлча хӀокхахь и марха хӀунда кхобуш бу ахь? ХӀунда кхобуш ду? Цхьа дикане сатуьйсуш кхобуш ву, цундела хӀокхахь цхьаъ дика до ахь, хӀокхахь цуьнан дуьхьал, тӀаккха Ӏесам лелийча, иза цхьаьна ца догӀу. Цундела ахь дийриг чӀогӀа деза Ӏибадат ду, мархи баттахь, марха кхабарца. Массо а Ӏамал-Ӏибадатан ял билгалйина, цхьа Ӏибадат дичи, цхьа хӀума дичи, Дала иттанга сов доккху, юха цхьайолу меттигашкахь 700-нга сов доккху, кхийшина лууш волчун Дала сов доккху, марха доцург аьлла, Дала цуьнан марха, оцу марха кхабаре ял билгал ца йина вайна. Цуьнан ял шегахь юьту ша, къайлайо ша аьлла Дала. Цуьнан ял тӀех йоккха ю. Цундела ша марха кхобучу хенахь цо деш дерг Ӏибадат, инзаре деза Ӏибадат ду иза. Деза Ӏибадатангахь а волуш, кхидолуш долу хӀуманаш, тӀаккха шега ледарло ца йолуьйтуш, цӀенна чекхвала хьажа веза. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала кху мархи батте догӀийла вай. ТӀаккха оцу мархи баттахь мелла дика белхаш бар тӀехь АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, ийман лойла вайна, собар лойла вайна, могушалла лойла вайна. Вай шуна дӀадахана мархи баттахь хилларш дуккха а бац вайгара. Юха шарахь юха кхин дуккха а хир бац вайна юкъахь. Юха шара вайх мила волу ца, цундела ламаз муха дан деза ша аьллачу хенахь аьлла-кх, цхьамма тӀаьххьара деш санна дехьа ламаз аьлла. Ламаз, эхь деш долу хӀора ламаз, эхь тӀаьххьара деш санна дехьа. ХӀинца и ламаз дича хьо лийр волуш санна, хӀинца хьоьга хаттар дичи, хьаьнга хаттар дичи, хӀара ламаз дича хьо дӀакхелхаш ву аьлча, ламазах ма чӀогӀа долхар дара вай. Ма чӀогӀа дийр дара вай Ӏибадат. Изза хьал ду мархангахь, хӀара мархи бутт хьайн тӀаьххьара болуш санна. Хьайн тӀаьххьара хьайн дахарехь хӀара мархи бутт тӀаьххьара болуш санна, хьо мархи батте хьо тасалахь, тӀаккха ахь дуккха пайданаш бийр бу хьуна, дуккха беркаташ хир ду хьуна, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай, иншааллахӀ. Тховса маьркӀажа тӀехь вайн билгалдер ду. Нагахь санна тховса вай марха лоцу аьлла вайн хаам хилахь, тӀаккха тховса пхьуьйра ламазашкахь массанхьа терахьнаш дӀадолор ду вай, иншааллахӀ.